Kardom Karbi Anglong and lake nelitum Karbi Lammet Amei along kedun a-scene, lasi kadokave ta nanglangdun tha alongso lapen juthui an langtha kadokave ta. Non abang itum Baithalangso an lelo and Baithalangso la fuel thai pani bela asapso mane hadak Hamren pen kevang sitame asapso jangthu abang hadak pen thai thedet amat lasi non dak pensi Baithalangso ansi jangthu abang thai ponpo pulo lapen dam thuphit pulo lo. Jangthu sitame thai tanglo, anke non dak pen Baithalangso pen barlo Dongkamukam an kapeleji pu ahut kedam holo, lasi kadokave ta juthui an nanglangdun bomnon. Neli ke vlogger kali amat lasi neli ke full an ave nangpaklang pon edit lo amat lasi asapso so a-scene ansi paklang pon cholo, lasi non abang ke Dongkamukam an haladak Lammet Amei along kebi adim an le-etlo, lasi non gari parking tekanglo and nanglang-an chobomnon. Neli ke asap asap a-clip si paklang chot amat ladak abang itum arlo lut-et pen la department ajo kejui dam mate kelang dam ahut si neli abang puthot video bonai ponthu ma al an neli ke asap asap a-clip chot mati di amat lasi dak tame lo lapen dengja sitame chetonglo lapen bi aphan sitame chetonglo, neli arong ta lo Free Fire players tame tu nang an chetonglo ladak atum. Amat itum penang an chuilo, penang an dolo, penang an apor dolo, amat ke itum abang ta hem chedam chopo pu isi ansi kamathalo laso angkung ahut abang ke. Amat lasi non abang ke hem chedampo pusi non lasi kadokave ta kelangdun langdun an abang ta langnoi, amat nelitum abang ke itum ta loving amat nelitum abang ke hem chedampo pulo, mane athe abang ke mek yang kangtunglo lalo, amat lasi itum abang ke hem chevangpo, hem chevang thu ahut an abang lo abang ke.